Hubungan pasantuen sa ngalubungan pasantuen hintay amin nagyaman ken ni Jesus anasantuan upuping agtutubo na taingan ang may sa tayo nga agyaman ang may sa tayo nga agyaman. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Iraman rag tayo ti special intention ti Damilig family, Liwag family, ni Michelle Damilig, ti Valle family, Valdez family, ken Dominga Luis ken ti pamilya na. Kakabsat adda tayo manan nga natipon-tipon nga agdaydayaw iti nasantuan nga puso ni Apo Jesus, dahil nasagraduan a puso na, iso ti pagtuladan tayo, nga agayat agserbi, agaari ti kinapakumbaba iti kaunggan tayo, na isuot tayo ti puso na. Tapno maikari tayo makiranod, iti dati na santon a misteryo bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos, manang ngaasi, ken managayat. Di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Mangaasi ka, mangaasi ka, mangaasi ka. Kumararag tayo. O Diyos, inted mo as iaasi kada kami, dagiti mangliwing-liwing agameng ti ayat mo, babaen ti puso ti anak mo, anasugat, gapo kadagiti basbasol mi. Ipaay mo kadi, tada kami amang idaton kenkwana kadagiti napasnek a panagdaydayaw, kastamet atong palen mi ti annong mi amang ipaay iti umiso a panagsupapak kadagiti basbasol mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Ti makder ti maysa kadagiti kameng ti Sanhedrin. Maysa Pariseo ngagnagan Gamaliel. Ken maestro iti linteg apagraeman dagiti amin nga tao. Pinairwar na pay basit dagiti apostoles sana kinuna iti Sanhedrin. Lalaki ti Israel, agannad kayo tin kay aramiden kadagitoy at tao. Saan pa yan nabayag ang nagparang ni Teodas ang naging dadakkel.
Kedagupat agasot dagiti lalaki asimurot ken kuana. Ngem napapatay ket nawarawara dagiti pasurot na. Sana nagbalay giti tignay ngayon rugina. Kalpasan na, nagparang ni Judas at taga Galilea, idi madamati sensus. Ado tinapasurot na. Napapatay met ni Judas ket nawarawara dagiti pasurot na. Ita, daytoy ti makunak kada kayo. Bayan nyo latta dagitoy alalaki. Palubusan nyo ida. Tanugapuanan laeng ti tao daytoy nga aramid. Awan tu ti pagbanagan na. Ngem nunakem ti Diyos, diyo maparmek ida. Diyo busuren ida, amangano ti Diyos metlaeng ti busbusuren nyo. Impangag ti Sanhedrin, ti patigmaan ni Gamaliel. Pinestrekda dagiti apostoles, pinasaplit da ida, sada inbilin manen. Adidag sasao itinagan ni Jesus. Pimanaw nga ro dagiti apostoles, iti saklang ti Sanhedrin. Kastaunay ti ragsakda, taimbilang ida ti Diyos amay kari ngagsagaba, iti panakaibabain, gapu itinagan ni Jesus. Tunggal aldaw, ijay templo ken kadagiti balbalay dagiti tattao. Intuloy da tinang isuro ken nang ikasaba itinaimbag adamag. May papan ken Jesus, ti Kristo, ti sao ti Apo. May sabanag tinidawat ko iti Apo, ag naedak kuma iti balay na. Ti Apo ti silaw ken salakan ko, siya sino ti kabuteng ko. Ti Apo ti sariked-ked ti biyag ko, siya sino ti kaamak ko. May salaeng nga banag ti dinawat ko iti Apo, daytoy ti kalikagom ko. Ag naedak ko iti balay na, iti unos ti panagbiag ko, tapno babuyak ti dayag na, ken agdawatak iti panangidalan na. Mamati ak abayat ti panagbiag ko, makitak to ti kinaimbag ti Apo. Kadagiti tattao na, agtalek ka iti Apo. Mamati ka ket di mo ka pukawen tinamnamam, wen agtalek ka iti Apo. Pagalian ti Apo, kas maibagan. Ket mamtumaitetuken ka. Alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Binalasiw ni Jesus ti danaw ti Galilea, wenno danaw ti Tiberias. Simurot ken kuana tinakad adu atat tao, agsipod ta nakita da dagiti nakakaskas daaw nga inaramid na, idi pinaimbag na dagiti masaksakit. Simmangat ni Jesus iti maysa abantay, nagtugaw sadyay agraman dagiti adalan na. Asideg identi piesta ti Paskwa kadagiti Hudyo. Inwaras ni Jesus ti panagkita na ket nakita na tinakaadado atat tao nga mas asideg ken kuana. Iti kasta kinunana ken Felipe. Paggatangan tayo nga ta ti makaanay akanen dagitoy atat tao. Kinunana daytoy apang suot ken Felipe. Kinapudno na ammo idin ni Jesus ti aramiden na.
Saan nga umanay ti 200 pesos nga igatang iti tinapay a pagbibingayan da, uray saggabasit dalaeng kinuna ni Felipe. At damay sa nga ubing alalaki ditoy ang nagbalon iti 5 tinapay asibada ken 2 nga ikan. Kinuna ni Andres, amay sa kadagiti adalan na, ken kabsat ni Simon Pedro. Ngem anya ngay met dagitoy iti kastoy nga kaado ti tao. Imbaga ni Jesus sa pagtugawan da dagiti tattao, karuutan sadyay. Nagtugaw nga rod dagiti amin at tattao, ag 5,000 dagiti lalaki. Innala ni Jesus dagiti tinapay, nagyaman iti Dios, sana imbunong kadagiti nakatugaw at tattao. Kastamot ti inaramid na kadagiti ikan, nanganda agingga anapnekda, idinabsog da aminen, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, urnongen nyo dagiti natda, ket awan ibelbeleng nyo. Inurnong da nga rod dagiti amin anatda, ket napno ti 10 ket 2 basket anatda, itinatda kadagiti 5 tinapay, asaan anaibos dagiti tattao. Idi makita dagiti tattao sadya ti milagro nga inaramid ni Jesus, kinunada, awan dua-dua nga iso daytoy ti propeta nga umay ditoy lubong. Idi madlaw ni Jesus nga umay dagiti tattao ang mga lakenkwana, tapno pilitan da nga isaad nga ari, nagpaknimanen nga isuna kadagiti bambantay. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Wanen hang good ta evening yun ta mabisin kayon. Dispensar ta medyo na iyatidog jay sermon ko ijay galimuyod. Ta debosyon damat, kintay tulungan. Kaya iso nga medyo naladaw. Nagmayat na ito'y salmo, no malagip yu pay. Ngiti ko nana, may sa abanag ti dinawat ko iti Apo, ag naedak ko ma iti balay na. Tatangagundaway, at this moment, no anya met ti may sa abanag, kayat mo nga dawaten kini Apo Diyos. Tatakuman. Anyamot nga ba banag ti kayat mo nga dawaten kini Apo Diyos. Kanya-kanyang concern, nagsakit ka, Apo maagasan ako ma. No iti dumaw dawat ti pannakarwar ti anak na, wano makarwar nga ag-exam, Apo makarwar ako ma. No addagulo ti pamilya, Apo maadangkam ko matikapya. No marigdagiti kakabsat tayo nga adda ti balasi tao, Apo malpas ko mamo dati nga panagtutuok, addaan kam ko matiragsak ti pamilya. Anya dagiti kayat tayo nga dawaten nga tatan urgent kuna tayo. Kasapulan unay. Anya dagiti daw dawat tayo. Tapno dati ko mano may sano ikan nakakumati may nga wis. Anya mo ti kaya mo nga dawaten. Lada kayo man. Awan? Apo, malpas ko man ta mabisina ko. Iso ati wisyo nga ta mabisin kay. Uri siyak mo't mabisina mo't tan. Ay amuyo dati istorya na dati talong agagayim nga naiyaw awan ka di mawat dati sa gagay sada nga wis. Haan? Ibay-bayag ko dati sermon tapno mabisin tay amin ore ka tablamod datoy laban niya. Anda talong agagayam mangano diam mo taga dinaratan dagitoy uno taga poblasyon. Uno taga ano datan. Kinapanda di bantay napukaw da. Handan nga ammo ti turturungan da abos ta sumip ngeten. Di ko ada nagparang nga Jenny. Na sexy ano Jenny di mo nagbubuya kayo ti Jenny kan awon pay mo nalumbag nga Jenny nga nakitak. Awon pay mo postiso nga Jenny nga nakitak na sexy. Kakunana ay Jenny ma'am tulungan na kami man kunana. Ikang kayo ti saggagaysa kayo awis kunana daytoy Jenny. Ikang kayo saggagaysa kay laeng awan ti maduble. Kunana di maysa nya ti wis mo. Agawid ak kuman. Pang nagawid. Di maysa mo nya mo ti wis mo. Agawid ak kuman. Pang nagawid. Ginaudi ko na anya mo tiwis mo. Mabuti nga awang kadwak isublim ida. Pinapispisan da na. Nagsublida. Diyan mo no taga ano daya. May isang awis. Siya man tiwis ko tatan. After amin nga daytay kasla ko mati kwa kumak. Apoy kanak ko maman ti
Nakaragragsak nga puso. Hello? Taro pa yung hanggang naragsak, mabisin. Ikan na kumaman tinaragsak nga puso. Anya gamin tinaragsak nga puso. Ngamin, no daduma, tibiyag tayo. Osto di yan na ganan ni Osleran nga kunana, we crucify ourselves between two thieves. Apa yang hantay nga makapagragsak tata, ngamin ilanlan sa tayo ti bagi tayo iti dua nga mannanakaw. Anya dayay regret of yesterday in fear of tomorrow. Isu nga haan tayo nga makapagragsak tata. Anya dagiti regret of yesterday. Deta kinarawot mo idi. Kina-er mo idi. At dari-eri na high blood ka, diabetic ka. Apay ngamin na ya. Hangga makapagragsak. Apaya, nangasawa ko mamula. Iti ko na. Mapay ti ko na dagiti dasawa na naragsak daya. Hang ko mga sika, inasawak. Mistake nga ron nga decision daya. Regret dayay. Haan ka makaragsak na the-regret mo. Forget your past, forgive your past, forgive yourself about that past, nalpas. Anya mo ti may kadwa, fear of tomorrow. Mabuteng ka nga agragsak, tadda buteng munto no bigat, anya na fear of tomorrow. Apa, hagkan si ragsan, may katsama ti ulo ka. Hang ka makaragsak, tadda buteng mun bigat. Agbuteng ka. Agur-urnong ka. Haan ka nga, agim-imot ka, apaya, awan to ti usarim no bigat. Tibiti, haan ka nga makapagbiag tata, tapaya ti pampanunutom, into no bigat. Fear of to, butang tayo into no bigat. Ngam no, adatalag tayo kini Apo Diyos. Lada jay mat kita inyo. No, adatalag mo kini Apo Diyos, pinakawan ng tibaso mo, pinakawan mo ti fasmon, let the dead bury the dead ko nanapay bay am dagiti natay nga iso da mangipo bay am nga into no bigat ta problema enan to ti problema na into no bigat. Enjoy yourself today. Dagitoy nagadu nga adalan, nagadu nga pasurot na ribo-ribo, 5,000. Awang kanenda pangalaan tay nga ta, awan nagawid. Awan nagdanag ni Apo Hesus tinang subok kadagiti adalan pangalaan tay ti ipakantayo. Inyo ti kunana, agkurang ti gatang ti talugas at uri sa gabasit dala. Uri dagiti adalan nagdanagda. Ngam dagiti tattao, no dayo kumano at da interview tayo may sakadakwada, apay nga hangkang nga imadayo, we have Jesus kunada kumamot Apay nga hangkang nga nagawid nga panangala balon niyo, anya danagem mi kaadda ni Apo Hesus kada kami. Dagiti adalan medyo nagdanagda, ngam dagiti tattao handa nga pinanunot apaya amuda nga adda ni Apo Hesus kadakwada. And He can do everything. Kasi kumamo di ragsak tayo, awan buteng tayo no bigat, taadda ni Apo Hesus kada tayo. Awan danag tayo into no bigat, taadda ni Apo Hesus kada tayo. Bakawanan namot dagiti amin nga nagkurkurangan tayo, dagiti madinga decision tayo idi, dagiti bad decision no dadduma ka iyas nagkamali tayo no dadduma ka isuda mo tinang pagbalin nga natibker kanya tayo. Isuda mo tinang pagbalin nga nasayaat tayo nga tao, tayo experience tayo. Isu nga no dadduma ko na tayo ka anya tinaragsak a puso now, tata. Ikanak man tinaragsak nga puso apay nga daragsak, napakawangkon tinapalabas. Into no bigat italik kon to kingkwana. Uri agtali uri no nya to mapasamak basta tata aramidak di amok nga nasaya at para kanyak para kingkwana. Di siya nga tinagganas ko mga kararag para kanyak laeng Siyak datoy makamukay mo biag yon. Anya may sa abanag ti dinawat ko ti Apo nya ko matidawatek tata naragsak a puso. Nanyan to pasamak na bigat whatever isunan to makaamon. La nya mo ti dawat yaw. Mangantayon Father. Uhon uray siyak mabisinat mo. Nga mabalintay mo nga agragsak nga mabisin. Ada dagiti agpupungtot nga mabisin nang rona no medyo naluumag ka. Ang talaga kusilapam dagiti agbayag-bayag nga aggao. Katawa ka man ng ay-ay. Diya nya ti dawat mo no, nya ti dawat mo kina Apo Dios. Tata naragsak a puso. Dai ko na health ka dagitay kwa. Uri adda sakit mo mabalin mo tagbaling nga naragsak.
Uri, da problema, mabali mo tayo agbalingan na ragsak. Aman ta problema na ti problema na. Tata, agadurar tayo. Agdaydayo tayo kina Apo Jesus. Paunagan tayo ti debosyon. Nasagraduan na puso na. First Friday devotion da ito eh. Nasagraduan na puso na. Anya kabutang mo. Ti man nagmayat nga reflection nga pampanunutak ka. Nagititat tao, apay nga handa nga nagawid nga na pa nag-aalat ti nagadayumot, adayo ti ili, ayanda. Because they have Jesus. Awan dadanagan da, apaya, adagamin ni Apo Isos nga kadwada. Anya danagam garod, no adda ni Apo Isos. Agragsak ka, tapaya, amom nga adda ni Apo Isos. Amom nga adda ka kini Apo Isos. Diyos ako may Tuy na tunikit awan ida Sabay kumatamay kari Amay datun tirabaw ti altar na Daytoy ating apay nga isagot ni ken ka Awan ti dayaw na Awan ti lignos na Di amay kari amay datun ti padaya Apag daydayaw ni ken ka Ti Diyos Apo may Tuy datun miket awatem ida Sapay kumatamay kari Amay datun tirabaw ti altar na Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, kindagiti adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo kita timang nibinibi nga ayat ti puso ti dongdongwem nga anak mo, tapno makaayayo ken kada ito'y daton mi, ket agserbi pa'y apang supapak kadagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na ya may karikat rumbang annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi tani Kristo idi asi babayog iti krus kinayat na nga iniyawat na tibiyag na ama ipaay kada kami takas taunay ti panangay ayat na kada kami ket itay naluktan ti bakrang na, pinagpuswak na ti danom kendara, ket isot pagubbugan dagiti sakramento ti iglesia, ket iti daytoy naluktan a puso na, awisan ti nangisalakan dagiti amin at tao, tapno agsakduda asiraragsak iti daytoy, di maatyanan nga ubbog ti pannakaisalakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti amin asa santos, ken angheles a mangidaydayaw ken kaket kunami. Santo, Santo ti Apo, Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken dagan apnuda, iti pakay daydayawang usana. Ilangan
Hosana, Hosana, iti kangat wan. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mingarod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso may yawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungar, inakam insalakan, sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka, dawaten mi Apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Marlong Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam kad pay Apo dagiti kakabsat mi amat maturog asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim nang nangro nang idawdawatan mi ni Santo Papa Francisco. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo pagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket magiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mikan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
asul mi atas me pamakawan mi kadagiti nakapasul kadagami inakang me baybayan manugot ni suli supepi salaman dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay may ti kinagasa tanam namaen mi kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takupuang titoray di kan nakabalin ken dayong ikagnanayon adinto agsa. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di ka ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya kapya. Cordero di Dios amang ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami. Cordero di Dios amang ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami. Cordero di Dios amang ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan item kada kami ti kapya item kad ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanya, kunti may salaeng asa mapaimbagton ti kararo. Bagiken dara ni Kristo asalakan ingkam awate asang kagimungan sa apay kuman
salakan, kamawate, asang kagimungan, sapay daytoy apanangan, ingkang magun-ud, kapiat sa ngalubungan. Nadaig asaglang income umaside, naidep asilang tibiyag, income isege, tuy si bubukel abiyag, ken kaitale, rigat ken lulwa, ingkang Kumararag tayo. Apo ipaay mo ka dita punwen na kamti ayat daytoy a sakramento nga inawat mi. Degdegan na kumatipan na kay sami ken Kristo. Ket tulungan na kami amang bigbig nga adda ni Kristo iti padami a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agparintumeng tayo. Ipon
Set you bilasi sa Luzon or virtus quoque sitet benedictio procedenti abutroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Hinted mo kadakwada tinay langitan na tinapay, nadaken kwa na ti amin na naimasanana, kumararag tayo. O Diyos nga iti nakakaskas daw sa sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo, dawaten mi ken kapo, nga ipay mo kadakam iti panagdaydayaw mi kadagiti na santuan na misteryo ti bagi kandaram, tapno may kari kami akan kanayon iti buong at ipanubot mo kadakami, sikang agbiag ken nagari a Diyos, agraman iti Ama ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga wantinggana. Di panagdaydayaw na Diyosan, madaydayaw ni Apo Diyos. Madaydayaw tinasantuan anagan na. Madaydayaw ni Kristo na paypayso a Diyos kat na paypayso met a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus. Madaydayaw tinasantuan a puso na. Madaydayaw tinapateg-unay adara na. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw tinasantuan ken ti dinamulitan apan nakabukel na. Madaydayaw tinagloryaan apan nakayuli na sa dilangit.
Madaydayaw tinagan ni Maria, Virhen ken ina. Madaydayaw ni San Jose na teppel unay nga esposo na. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. Tumakdar tayo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanto na misa, ken panagdaydayaw tayo ti nasanto na sakramento, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Dagitay daily mass goers Apo, awan to paila ti misa tayo ti bigat, or itadan to mat anticipated tayon. Tama pan makipiasta ni Apo Padi, ijay vegan, ken ijay sinait nga masapa Apo, talas sa istimisa ijay vegan. Naimbang arabi itayo amin Apo. Ato'y kam amin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, dayto'y apang kablaw miken ka, denggem inaanatong mo. Ato'y kam amin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, dayto'y apang kablaw miken ka, denggem inaanatong mo. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, puso kem kararwami, amin ken kaidaton mo. Tapno may kari kami kadagitin karkari ni Jesu Kristo nga anak mo ken apo mi.